Aunke kos ta mustra somber mensen, mi tin di bisa, mi ke laga bosan sa ku no ta tur hende ta kòrta orea. Anto si abo ta e tipo di hende ku ta buskando un hende pa bo por ta serio kuné, si bo ta e tipo di hende ku ke ta serio, anto mi sa e mundu aki ta moeilijk pa baña e tipo di hendenan serio. Bo ke sa kontesta riba e pregunta aki? Ban ku mi den e muache bolo. E sikólogonan a disidí tambe di bai buska wak ki tipo di hende ta esnan ku ta kòrta orea anto ki tipo di hende no ta esnan ku ta kòrta orea. Anto e sikólogonan ta bisa ku si bo ta den un relashon ku hende bunita, whatever, òf atraktivo, bo sa ku tin de flirt, e tin e manera pa move, hopi chèns bo orea ta wòrdu kòrtá. Mi no ke pone yu hende bira paranoida, mi no ke pone yu hende bai para bèl nan freinan òf kasánan òf partnernan. E mensen, e, e video aki no a ser traha pa bombardear un hende, sabotar un hende, sabotar un relacion. Djis bisa, mi ta bisa loke psicólogonan a bisa, anto no lo olbida ku ta 30 den, 30 pa 60% di hende ta kòrta orea. Dus no ta tur hende ku ta atractivo ta kòrta orea. Otro hendenan ku ta kòrta orea tambe mas fácil ta hendenan ku ta tuma hopi tempu pa nan mes. Bo sa e tipo di hendenan ku ta bisa bo, I need my space. I mean, si bo ta den un relacion anto bo bisa un hende, I need my space. Bro, bo no mester ta den relashon. No bin ku I need my space, bro. No, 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 no. Osea, mi no ta usa hell to the nana, pero si bo ke bo space, bo space ta ku mi. Anto ta asina relashon ta, wah, tur hende mester nan space di mes. Tur hende mester por bai hasi nan kosnan ku nan amigunan, ku amiganan. Otro kos tambe ku ta pone hende kòrta rea ta ora e komunikashon den relashon ta malu. Malu gewoon manera. E hende homber no por bisa e hende muhé nada pasobra e hende muhé ta rabiá òf e hende muhé ta tuma e kos muchu personal. Anto e hende muhé no por bisa e hende homber nada pasobra e kos yu ta dal su ego. Otro kos mas ku ta pone hende kòrta rea ta ora bo ta drenta relashon bezig ta verwagt ku e hende tin ku duna abo felisidat. Anto abo ta den nesesidat di felisidat. That shit ain't gonna happen. Bo ke tin un relashon ku ta fertil, bunita, e mihó relashonnan ta relashonnan ku unu ta un hende ku bo konosé, ku bo sa por ta amigu di otro, ku tur e kosnan ei, ku bo sa ta best friends, etsetera, etsetera. Anto dos, ku bosan tur dos a yega na e parti di bosan bida ku bosan tin bosan felisidat den bosan man, anto bosan ta bensa ta bin pa duna otro e felisidat ei. Right? Bosan relashon no ta supose ta un relashon ku Jack tin ku duna Rose e planki. E kos ta ku bosan tur dos tin ku buska modo di subi riba e planki ei òf kompartí e planki ei. Un tipo di hende mas tambe ku ta kòrta orea hopi segun sikólogonan ta hendenan ku ta tuma hopi risiko. Suppose hende ku ta tuma hopi risiko nan ta hendenan ku ta kòrta orea mas fásil. Sikólogonan ta splika gewoon simplemente ku mesun kos ku hende ku ta adikto na adrenalina. Mesun kos hende por ta adikto na tuma risiko, anto e kos e por ta gewoon, hey, mi relashon ta bon, pero mi tin gana di tuma e risiko pa wak si e relashon por kibra òf si e relashon por pasa over di e kos. Otro tipo di hendenan òf mas tipo di hendenan tambe ku ta kòrta rea ta hendenan ku tin poder, ku poder ke men di sali manera por ta nan ta doño di diferente kompanianan òf whatever, anto sa nan tin e poder pa manipulá i hasi tur kos. Anto mesun kos ku nan ta manipulá i usa hende den nan kompanianan, nan por kuminsá trata di mira ku ey nan kasánan, nan pareha, whatever tambe nan ke manipulá, nan ke pone nan poder riba dje. Anto esei nan ta hasiel gewoon dor di hasiel anto ya whatever comes out comes out pasobra ay si e muhé ke laga mi tòg mi ta bai ku un otro ku Despues mi ta manipulá benta un kantu. Un otro tipo di hende ku por kòrta orea masha masha fásilmente ta hende ku ta fásilmente aroused. Ku hende ku ta fásilmente aroused mi ke mende ku un amiga ta yega mishi ku su ku su skouder òf un amigu ta mishi ku su skouder nan ta uf bum pats ya kaba e ta pensa ku ta relashon seksual ta bai tin òf mm. Bo sa dus wak ku ke bo ta den relashon kuné paso aunke kos e por ta bon den un relashon ku E hende muhé ta easily aroused, sabi si ku si e ta easily aroused, anto no ta un tipo hende ku sa duna weerstand fácilmente le por kai pa un hende eifo. Mi sa e kos e kosnan aki ta kosnan ku sientífikonan ta bisa òf sikólogonan ta bisa ku ta difísil paso tin par di bes e kosnan aki ta bon e hende ta easily aroused pa abo pero será pa otro hende. Dus e kosnan ku mi ta bisando aki Wak nan ku argusogen, wak abo konosé bo pareha, ami no konosé bo pareha. Dus si aki rato bo ta den un relashon ku un hende ku ta asina pa abo, anto bo sa ku ta pa bo so, no problem. Pero si bo ripará ku e ta un hende ku e ta easily aroused tambe ku un otro hende, bo tin ku wak bo kaya bon. Last but not least mensen, hende ku ta kòrta orea mas fásil ta hendenan ku nan relashonnan ta den problema. Esei mi no ta bai splika pasobra e ta one of the most. logical thing ever. Hende ku na relashon nan ta den problema fásilmente por yega topa un hende afó ku ta skucha nan, ta duna nan e orea ku e kasá no ta duna nan òf e pareha no ta duna nan. Anto nan ta disidí laga e persona e pa e persona òf nan ta bai kama ku e persona pasobra nan ta sinti un empatia òf un simpatia huntu ku e persona anto ta fásil pa hende kai den tentashon pa bai kama ku un hende ku ta duna nan e kos ku nan no ta haña den kas. Osea, semper e yerba afó ta mustra mas berde ku e yerba na kas. Right mensen, so esaki ta tur loke mi tin for e video aki. Si bo sa like, leave a thumbs up of drop un comment den section bou dje video aki. Anto no lubida di subscribe. E kos ei ta yuda nos hopi. Danki pa subscribe, e subscribe nan ku a subscribe kaba. Danki pa esnan ku a like nos page kaba. Anto, manera mi ta bisa semper, thanks for watching. Na mi dos, anto nos ta topa otro den e próximo video.